Хазнада чуртас сидіктең сидікке полчатханда, сӧбірелер сайылып, кӧп изі чох сурығларны сығарча. Іҷенең паба піліс полбинчатханы палаларға тың теелче. Пу киректең иң сидік чардығы ӱлгӱлернең кізіні арачылаҷаң службалар сӧбіренің аразына кіріс полбинчатханы полча. Аннаңар пала правозын арачылаҷаң органнар тоғыстарын ипти апарып, іҷе-пабаның чазыт сағыстарын сығарып, оларны орта чолға кир саларға киректер. Паланы іҷе тӧртче, кӧбізі іҷе кӧрче, іҷенің, ниме, хаҷан чіге палғалыстығ пала, и аның хайдағ чуртас оңдайы апарза чізе, пала аның хоостыра ӱгреніп чізе, іҷені кӧріп, аның хоостыра ол ӱгренче, и идӧк чуртасты апарча. Кӧбізі, піс прайзы аны пілчебіс, я. Аннаңар хайди іҷе, ниме, чуртаста иптіг, чахсы, ниме, таланнығ, палаларын хайраллап, кӧріп апарза, аның ӧскірген тӧлі че идӧк постарының палаларын че чахсы кӧріп, хайраллап ӧскірерлер. Мында за чахсы хабазығны психологтар пирчелер. Хакас Республиканың пала правозын арачылаҷаң кізізі Ирина Ауль пу киректі чахсы сизініп, аймах городтардағы полысчыларын сидік сурығларны пӧгерге ӱгредіп пастады. Иди ол Асхыс аймааның Ис пилтірі аалындағы ортымах школада улуғ семинар иртірген. Пу чыылығ аймах пӧгіннер толдырған. Иң пастап іҷе кӱніне чарылған, ікінҷізі наа школаны кӧзідіп, чонның кӧңнін кӧдірген, ӱзінҷізі орындағы палаларның тудынчатхан хылиин сыныхтиры полған. Кӧрерге, хайдағ аймах хайди тоғынча, хайдағ пӧрік устағ-пастааның полызығлар полча, паза хайдағ, ниме, чуртас парча, палаларды постарын кӧріп аларға, паза ӱгредігліг чирде хайди олар ӱгренчелер, хайди тунанчалар, хайди ізенісчелер, хайди чон аразынаң, ниме, тудынчалар. Сағамғы туста хазнада хорғыстығ киректер парчалар, чон саны хызырылча. 2012 чылда ла тӧреен палаларның саны ӱрееннерні ас парыбысхан. Пӱӱнгі кӱнде чон саны ӱр чуртапчатхан кізілернің паза кӧсчеткеннернің сылтаанда ла ӧсче. Пу чылда ол кирек пір орында турыбысхан. Мының соонаң хозылар ба алай сині пастир ба, кӧп сылтағларнаң палғалыстығ полар. Пала правозын арачылапчатханнарның тоғызы чон санын хозарына чахсы хабазар. Ынағ паза пик хоныхтығ сӧбіредегі пала хазнаның таңдағы ізенізі полча.